وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar Ahlus Sunnah wal Quranor, Ahlul Quran wa Sunnar bái bondú ókkol, onora beggún bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Añár muhtaram hozarot ekká voice tuile de beci deri ór fán fán lager. Ledottu buli hoór. Onora saiyó, no fúniba saiyó, becá beci guruttofúnno. Añár boyos eddúr giyói de, aññí uddúa bicí búl fóñtot accílam, búl fóñt yíanottú aziya boóut din baade esela óiyi, aññí eddúr mosola yían nozaintám. Hás goríyoré becá bicí cíyar goríba, beggúne fúni fare fán, yían bicí kimoti hotá. Hás gorí ziín néki añára, onorá, eçé becíbák maincé kiáñ ráha, é kiáñ ráha de yíanor mazé keén keén óde, hoóilla hoóilla de, ek fúça jayes asé né nái, sulor mazé hala kolof laga de yían jayes asé né nái, yíanoré bicí cúndor goríyoré cáñllang gorí der, onorá bidiyó cíyar goríyoré ar fúni táko. Tañí hozorot ekkán sual goittó sádde, buijjó sádde, hézak laga yían córiyotor mazé asé ki nái? Kiáñ ráha, yar baade íba, pekiyamburi kibá ki uggúa mas tas hoódde, fit dhoró, bútore norom. Ín kúniyoré maincé uggúa háwa, tel tel diyóre kentén gorí háwa hoódde ín eríwa. Ín córiyotor mazé hái faribó né ki no faribó buijjó sára. Ar kiáñ ráha hái faribó no faribó, hézakor babote córiyote ki hoó? Hás gorí Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir mozhab mutabek hondilla ekcen aiyé, yíanor babote buijjó sára. Tañí hozorotor sualor juab házir, aqulu billahi toufik. Ji muhtaram, ibá hala hézak zibá asé, ibá córiyotor mazé jayes nái. Cúdu jihador mujahid ókkololla jayes diyé, táke daste ítara hézak ibá lagailé, héttor mazé ítara larar fílor mazé burá óile ibáre ki laibó, hocco laibó, ekkán rúb kaforor bútore foida óibo. Há, siyóti mujahid ókkololla bóli córiyotor mazé ki diyé, jayes diyé hézak laga. Ar honó maincólla hézak laganno córiyotor mazé jayes nái. Yían mana gorí de zuwa. Te Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis, عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكون قوم يخذبون في آخر الزمان بالسواد كحواصل الحمام. Hammam riziya, hammam. لا يريحون رائحة الجنة. لا يريحون رائحة الجنة. Abu Dawud Córifor hadis. Te hadis ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ankorib ahéri zomanar mazé endilla hudún manúic aibó, zetará hala hézakore bicí estemal goríbo. كحواصل الحمام, hoitoror bukor dhíkka. Hala hézakore bicí bicí ki goríbo, estemal goríbo, hoitoror bukor dhíkka. Buijjó né ziya? لا يريحون رائحة الجنة. Te manúic íne tutule, héndilla hala hézak estemal gorí de manúic duniyattú mori giyé de óile ítara tutule jonnotor, jonnotiri, jonnotor kúcbu uddúa lon no faibó. Hotá yián hoódde zuwa. Héçe ekkán hotá no hoó zuwa. كحواصل الحمام. Hoitoror bukor dhíkka, sínar dhíkka, en goddé, hoitoror sínar dhíkka. Hoitoror sína kende, hoitoror sína óile dóla, otóba udúnottú hala ói táke. Buijjó né ziya? Hoitoror sínar dhíkka hala goríbolla, endilla manúic ókkol ki goré, hudún hala hézak estemal no goré né ze, e hala hézak endilla estemal gorí de manúic íne tutule jonnotor, ói jonnotor kúcbu uddúa lon no faibó, hotá yián hoódde zuwa. Areggwá hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis. عن جابر قال: أتي بأبي قحافة أو جاء عام الفتح أو يوم الفتح ورأسه ولحيته مثل السقام أو السقامة فأمر أو فأمر به إلى نسائه قال: غيروا هذا بشيء. Hazrot Jabir roziyallahu anhu formadde, rewayat goredde, Fatahi Mokkar bosór zette, ze bosór asíle bosór ibá kiriya. Ótoba Fatahi Mokkar din Hazrot Abu Kuhafa roziyallahu taala anhu zibá zibáre ana giyé, hiyar baade aniyóre baade, toi híbare zette ainné hé tomma híbar matá zibá asé, matá, hiyar baade híbar dari, مثل السقامة أو السقامة hoódde. Mani sagama gasór dhílla ói giyé goi. Yá mani híbar dari edde sul, matá sul dóla ói giyé hoódde zuwa. Yar baade فأمر أو فأمر به إلى نسائه. Híyar baade hókum goijjé, yáto hókum gora giyé, íbar ziín niki bou fuain ótoba íbar fuain maiyafuain ókkol no ainné de, íbar góror femili walaré hókum gora giyé hoódde de. Ki hoiyé Rosul sallam hoilé, قال غيروا هذا بشيء. Tuáñra hoódde asté iínoré ekké bodoli félo goi. Honó ekkán cis loi ki gorí félo goi, bodoli félo goi. Dari edde sul iínoré honó cis loi ki gorí félo goi, bodoli félo goi. Yá ammán Rosul sallam yián hoódde ruwa. Mani dari edde suloré rong laga goi. Hala rong no, yián tuáñra toille, moódi edde, yar baade amar lal rong. Lal rong, ail rong, óliddá rong, e rong unottú zehón uggwá rong logaiyóre ki goittó hoódde, yá suloré bodoli félto hoódde, dólattú bodoli félo goi, hotá yián hoiyé de duwa. E Rosul sallam hala hédakor hotá no, hala zakor hotá, Rosul sallam hádis or mazé ki goijjé, mana gorí di félaiyé, hásiyóte ita ín hotá no hoódde aiyé. Te hísabe buzá giyé ki, hézab laga ziyán hala hézab ziyán asé yián, ulama ekram ókkole hoódde haram. Buijjó né, ze beci ulama ekram hoódde ki, ulama ekram ókkole ki hoiyé de ze haram hon goi, hala hézab lagannan haram. Yar baade arekkán hotá ziyán hoiyé ziya, keñárar babote, ei híyanor somporke Allah Kuran Córif ot formadde, Hozrot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih januar ókkolor bútore, o januarore háibolla buli, maz doriya januaror bútore háibolla buli ejazot diye, ziínore mas hoó za, ziínore masor kisímor mazé no gola no za, híinore hoónnan córiyotor mazé jaiz nái, hon hoódde Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih hoódde. Hé hísabe keñára ziba asé íba doriyar fukor bútottu cúmar goijjé báiye. Keñára ziba asé íba doriyar fukor bútottu cúmar goijjé. Etolla keñára hoónnan mokruhe taharima, hon hoódde ziya Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih hoódde. Kurane Pak Porwardegar Alom Allah Taala Kuran Córif ot formadde, íba dolil dedde ki hoilé, Bismillahir Rahmanir Rahim. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. Allah Taala ayat ot formadde, somondoror zedún doriya januar ókkol asé, beggún cíkar gorí tuáñra hoónnan ki asé, ejazot asé. Kintu hádisor mazé keñára hoó ziyán asé, hádisor mazé ayat íbar tofsir goijjé de ére, hádisor mazé uán hoiyé zuwa, hoto hon januar hái faribó, ziínore mas hoó za, iín ki gorí faribó de, hái faribó de. Etolla buli keñára ziba asé, íba halal onor mazé, sóhi nái, híbare mas hoó no za, masor honó ekkán alamot nái. E hásiyóte íba doriyar uggwá fuk, etolla íba hoónnan ki nái, jaiz nái, hon Imam Abu Hanifa rahmatullah hoódde ziya. Etolla íba háiye de óile mokruh taharim óibo, yián ekká guná goijjé, e hotá yián buzá za, ayat íbattú hotá yián buzá za. Yar baade ziba pekiyambori tekiyambori ziba ki uggwá hoódde ziya, íbaye ki no, íbaye mas hoó no zaibo, íba doriyar uggwá ek kisme ki fuk, buijjó né ze? Te hotá yiánottú buzá zar, keñárar de hotá yián buzá zar. Pekiyambori giya ziba hoór íbare mas hoó no za, íba uggwá doriyar fukor dóilla, nuinnar dóilla uggwá jinis. Buijjó né ze? Iín hoónnan córiyotor mazé jaiz dedde yián dahá no zar, hé hásiyóte no hoónnan behétor óibo, añára Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik. Buijjó né ze? Kintu oinno imam ókkole keñára hoónnan córiyotor mazé jaiz asé, uá hítarar nozdikor mazé hái fare en goró. Buijjó né ze? Te acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.